Un felis atardi mi ke extende na nos amigunan ku ta mira nos via Facebook, retnan sosial, un felis sabat. E prome sabat di november 2025, nos ta mira kon lia dianan ta kuri, pero e felis sabat ta pa bo por sabi ku Dios riba sabat ta warda bo, pa e tin un enkuentro ku bo, pa e por revelá su amor na bo, pa bo por bisa bo konan, pa e pidi pa e pordoná bo, anto renobá bo den spiritu. Ta p'esei ketu bai Fundashon Fe di Hesus ta keda atvertí bosan, bisa bosan dje Sabat pa bosan por komprondé ku e Sabat ta importante. E Sabat ta identifiká e Dios berdadero, e Dios ku a krea. Pasobra ki Dios hasi? Ora el a kaba e krea e mundu kompletu, Dios a bira kontemplá su kreashon. Anto el a mira tur kos tabata bon den gran manera. Ki Dios a hasi na fabor di e ser humano? Dios a krea un dia espesial. El a bendishoná e di shete dia i el a santifiká e di shete dia. El a apart'é pa un propósito santu, pa bo rekonosé ku e dia el a sosegá, e ta warda bo bin pa bo sa no rasoná. I ora nos ta papia semper tur kos bon di Dios, e ta kuminsá ku Dios. Kariñosamente, abo ku ta skucha i mira, Reverentemente ba boso kabes, nos ta bai yama riba poder di Spiritu Santu, e Maestro ku ta guia na bèrdat, e Maestro ku ta revelá su mes, guia bo no kaminda bo IQ ta haltu, e ta bai te ariba ku bo. Si bo ta meimei e ta bin ku bo, si bo ta te abou tambe e ta bai ku bo, e gran Maestro. Nos ta bai resa. Bondadoso Hesus ku ta riba di alturanan di sielu, ku gratitut den nos kurason, ku alegria, Nos ta yama bo danki pasobra nos ta entre e bibunan i ku nos bai revelá nos mes atraves di bo. Pidi bo pordoná nos nos faltanan i pa limpia nos limpi limpi, Señor Hesus, di tur nos inikidatnan, palabranan malu, pensamentunan malu, ku asina ki nos por ta blanku limpi manera sneu i e orashon por yega shelu komo un perfume dushi, agradabel. Pero e ta wòrdu kontestá konforme abo su boluntat. Bendishoná nos amigunan ku ta mira nos via Facebook, retnan sosial. Prepará nan, Señor, pa nan por sabi, Señor, ku e tempu ta pèrta, e tempu ta serka. Pero Fundashon Fe di Hesus t'ei pa revelá na nan, pa spièrta nan, pa nan por tuma nan eskoho, tuma nan desishon kiko nan ta bai hasi, sea skuif na links òf na rèks, òf bin patras, òf bai dilanti, òf para ketu skucha e bos di e Spiritu Santu. Awe Señor ba prepará un predikador. Awe ta bai revelá un kos masha masha importante, e sinku puntonan di mas importante pa un ser humano por tin pa e por enfrentá e tempu difísil ku nos ta bai topa. Ta p'esei mi ta pidi bo Señor, bendishon'é grandemente, sigui dun'é sabiduria di shelu, pa e por sigui presentá bo mensahe den e nòmber di Hesus. Amen. Bosnan amigu ku ta mira nos i skucha nos, otro siman ku Dios ke dia nuebe, e studio aki ta bai hasi un aña di eksistensia i tin un programa super super spesial pa kada un di bosan ku ta skucha i mira, pa bosan por komprondé kon bini e studio bini na eksistensia, kon maravioso Dios ta pa sigui proklamá su mensahe pa salba abo ku ami. Ta p'esei e studio aki ta eksistí. I otro siman ku Dios ke, dia nuebe, prepará bosan pa un un programa super super spesial kaminda bosan ta bai skucha, kaminda ta bai Roger revelá na bosan ki tipo di lider nos tabata tin ku Dios a revel'é kon e tin ku instruí su mes pa traha e studio aki. Ke nos ta spera bosan otro siman ku Dios ke, no, pa bosan por tin e privilegio di skucha kon e studio a bini na eksistensia. I awor nos ta bai presentá nos predikador di awe tardi, ta Ervin Ventura, kual Dios a skohe awe tardi. Ervin, Bendishon. tardi tur kos bon. Un felis atardi mi ta extende na cada un di mi rumannan. Cu Dios por bendiciona nos grandemente awe tardi, cada oyente, cada persona cu ta mira y ta scucha. Un felis Sabat pa cada un di nos, un Sabat bendiciona. Mi ke bisa bo cu mi a pasa mi Sabat awe di un forma tremendo. Mi sa con abo a pas'e, pero mi si a pas'e di un forma tremendo. Mi rumannan, un bia mas ta un privilegio pa por ta aki nan na studio, pa asina ki por comparti e Palabra di Dios cu cada un di nos. Pero prome cu nos ban den e Palabra, laga nos ba nos cabes, nos ta bay implora e presencia di Spiritu Santo. Amante eterno Señor, ku ta biba den alturanan di shelu, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká ora i pa semper. Eterno Señor, na promé lugá nos ta pidi bo pa bo por pordoná nos tur nos faltanan ku nos por a kometé kontri bo i nos akshonnan ku nos por a kometé kontri otro tambe, pa asina ku nos por tin siguridat ku nos adorashon ta aseptabel den bo bista. Eterno Dios, den momentonan aki ku bo palabra ta bai wòrdu tresé, mi ta pidi bo pa bo skonde mi mes tras di Kristu Hesus. Eterno Dios, ku bo Spiritu Santu por tuma kontròl kompletamente di mi persona. I Señor, ku bo Spiritu Santu, Señor, por toka kurason di kada un ku ta skucha i ta mira nes momentonan aki. Pa asina aki bo palabra por toka kurason, Señor. Tata Santu, pa asina aki por hasi hendenan konsiente di e tempu ku nos ta bibando i pa nos kada un por prepará pa bo binida, pasobra bo binida ta serka. Danki pa tur kos. Keda ku nos durante restu di E dushi momento aki ku nos ta bai habi bo palabra ta mi orashon den nomber di Hesus. Amen. Awe tardi e titulo di e mensahe ta intitulá E sinku faktornan ku nos mester tin pa nos por ta prepará pa e krisis ku lo bai asotá e mundu aki. Mi rumannan, no ke pa nos komprondé awe tardi ku nos ta bibando den un tempu hopi krusial di e mundu aki. Anto, nos ta serka di fin di aña, pero mi ke hasi bo konsiente ku kada bes ku un aña nobo bin, nos ta mas serka di e binida di Hesus. Amen. Anto, nos mester ta prepará. Anto e faktornan aki ta indispensabel pa nos tin nan, pasobra si ami i abo no tin e faktornan aki, nos ta keda for di Reino di Dios. Ta p'esei, awe tardi, e Spiritu di Dios ta bai revelá nos e sinku faktornan aki, i pa nos por brasa nan i buta nan na práktika. Pasobra ta indispensabel pa nos buta e kosnan na práktika. Tin nos mente yená ku e Palabra di Dios sin but'el na práktika no tin ningun balor. Anto, den e kuadro ei nos ta bai den e mensahe di awe tardi. Mi rumannan, ta bon pa nos komprondé ku atrobe ku nos ta bibando den un tempu fafel, un tempu di kalamidatnan, desasternan natural. Nos mes ta mira Jamaica kabe pasa den dje, Cuba pasa pasa den dje, Republica Dominicana a traves di e orkan Melissa. Anto no ta eseinan so, sino ta rond parti di mundu tin masha tantu di e kosnan aki, temblor, tur esakinan, gueranan, ah, tur esakinan ta anunsia, mi rumannan, e binida di nos Señor Hesus. Anto ta bon pa nos komprondé, poko dianan mi tabata sinta i mi tabata analisá ku violensia a kue un ruta masha kruel mes riba e mundu aki. Na Kòrsou, rònt parti di mundu. Anto mi ta un hòmber, mi ta gusta buska informashon. Wak, komo un predikador bo tin ku buska informashon pa bo sa kiko ta pasa rondó di bo, pa bo por kompará nan ku e Palabra di Dios. Analisá e profesianan pa bo sa unda bo ta pará, anto pa por kompartí ku otronan pa nan tambe por ta kla pa e binida di Hesus. Mi rumannan, nos ta bibando den un tempu teribel. Anto, manera mi a bisa bo, hopi desaster natural, pero un di e faktornan ta e violensia aktual. Beibel ta bisa bo, Mateo bintikuater, ku maldat a oumentá asina tantu ku amor di hopi hende lo fria. Anto no bay analisá algun kosnan mustrando e ekstremo di violensia ku tin aktualmente rònt mundu. Nos ta mira tur e gueranan. Nos ta mira e gueranan. Un par di tempu pasá bo mira ku Trump a bini na un akuerdo ku Hamas, asina Hamas a entregá e hendenan ku nan tabata tin sekuestrá i Hamas di su parti ta spera ku Israel ta manda e otro presunan ku ta terorista e. Pero mi rumannan mi ke bisa bo ku e koki ta un aparente pas falsu. Pasobra ken ku bai tin problema. I lo bai tin mas problema tambe. Nos ta analisá wak Hamas ku tur esakinan kaminda rondó di nos aki mes tin un problema. Pasobra aktualmente nos ta mira ku Merka tin Venezuela kompletamente rondoná en buska di Maduro. Anto e kosnan aki ta kosnan ku nos tin ku para ketu riba dje. Pero, tocando ku e violencia, mi ke dis para ketu riba dos aspekto masha importante. Ora bo wak awendia, ha, kon violensia a kuen rut inkreibel. Ora mi wak por ehèmpel na San Salvador. Pero grasias a Dios mi ta bisa e hòmber aki wak pasobra tin ora no Dios ta usa hende ku no ta di su pueblo pa buta kosnan règt. Anto ami ta kere ku Dios a manda e hòmber aki na un momento adekuá pa El Salvador, ku ta Nayib Bukele. Ora bo bai wak kiko tabata pasa na El Salvador no, mi ruman ta teribel. Hendenan por kana den kaya no, e gengnan di Mara Salvatrucha i M seis diesiocho tabata mata otro, mata hende, nan tabata mata mucha, nan tabata mata un kantidat di hende. No, increibel. Turista no por a bai El Salvador. Ah, te cu poco dianan mi tabata wak un relato caminda e ta mustra bo cu dos subrina di un señora a kap su man pasobra ora cu nan a bai, como cu nan ta pertenece na e pandia, nan a bai pidi e wela pa e wela por pa seng di extorsion. Pasobra asina nan tabata haci. E pandianan ei ta traha ku ekstorshon, sekuestro, benta di droga, ke bini tur loke ku ta ilegal pa nan tras'é. Pero Nayib Bukele a bin i a ruim op Salvador kompletamente. Awe, mi rumannan stimá, bo ta haña ku turista ta bai Salvador, hendenan por kana trankil na Salvador. Di otro banda bo tin na Mexico, esei ta un problema. Bo tin na Mexico Kalter Kartel di Jalisco Nueva Generacion ku ta bou di komando di El Mencho. Anto bo tin aya banda tambe Kartel di Sinaloa ku ta eigenlijk su komandante ta Chapo Guzman pero Chapo Guzman ta será na Merka bou di seguridat ekstremo. E ben por sali mas tampoco. Pero mi rumannan tin un guera enorme entre e dos gang rivalnan aki pa wak ken ta kontrolá teritorio. Anto nan ta narkotrafikante. Anto mayoria di e integrantenan di Kartel di Jalisco den Nueva Generashon ta eks polisnan i eks militar. Ke mi hòmbernan aki ta train mengo ku militar. Mi rumannan wak gobièrnu no por gene nan aki. Ta parse ku ta manera ku tene nan aki tin kontrol dje pais. No? Pero meimei di tur e kosnan aki bo ta haña ku El Mencho, ku ta e lider di Kalter Jalisco Nueva Generacion, e tin problema ku nir, e ta dialisa. Anto, te ku un informashon lastu ku mawak, si e no buta nir òf haña un transplante di nir, e ta muri dentro di dos i tres aña. Bo mira ei, ke mi hasi tur e maldat, pero tòg bo tin ku. Di otro banda nos ta wak Brazil, resientemente, den e siman aki, Tabatin un operashon pa nan por a kapturá òf eliminá Komando Vermelho di Brazil, kual bo ta haña den e favelanan atrobe trafikashon di droga, tur e kosnan aki. A bini 2500 soldá di djafó drenta den mata 130 hende. Koe ta un problema masha grandi mi awor. Pasobra uni ta bisa kon di e koe por a sosode, ken a manda bo hasi e koe? Eliminá tur e krimi, eliminá basta di e kriminalnan, anto la ku e komandante di Komando Vermelho ku ta e e kartel di mas grandi den e favelanan na Brasil. Asina nos ta mira kon maldat a sigui oumentá. Mi rumannan, den e tema di awe tardi nos lo bai analisá e seriedat di e tempu den kual nos ta bibando i e nesesidat urgente di un preparashon i e faktornan ku nos mester tin pa ku e preparashon aki. Anto, manera mi a bisa na prinsipio, mi ke pa bo komprondé awe tardi ku si ami i abo No tin e factornan aki nos ta for. Ora e momento di crisis presenta, ami y abo ta den un problema. Mi rumannan stima, y ta bon pa nos comprende awe tardi cu wak, sin lugar a duda, esaki mi ke pa bo, pa bo scucha mi bon kico mi ta bay bisa na e momentonan aki. Sin lugar a duda, E simpel konosementu teorétiko di e akontesimentonan tremendo ku ta karakterisá e último dianan di e historia di nos mundu aki, mi ta bolbe ripití e, e konosementu teorétiko, teoria, di e akontesimentunan tremendo karakterisá den e último dianan di e historia aki di nos mundu lo no benefisiá nos mashá si esakinan no hiba nos na un eksperensia di arepentimentu i di konfeshon i limpiesa di piká na un eksperensia di viktoria riba e debilidatnan i un entrega kompleto na Dios i tambe un aktividat konsagrá na fabor di e mundu ku mester di e mensahe. Mi rumannan, un komprendementu komprendementu teorétiko no ta yuda bo ku nada. Manera poko dianan mi a buta riba mi mi status anto un kos ku mi a haña, anto e di bisa bo wak, un di e kosnan mas tristu den e bida kristian ta ora e kabes ta yen di konosementu di Beibel, pero e kurason nunka no a kambia. E konosementu teorétiko di e konan ku ta pasa aki ta hiba nos na nada. Palabra di Dios mester wòrdu botá na práktika. Amen. Mi rumannan, nos ta bibando den un tempu ferfelu. I den e kuadro aki, laga nos ban den Mateo kapítulo 25. E ruman ta bin lesa pa mi Mateo kapítulo 25, versíkulo unu te ku sinku. Mateo kapítulo 25, versíkulo 1 te ku 5. I e ta bisa, E ora ei e Reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidegòm. I sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Awor miéntras ku e brùidegòm tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Amèn. Mi rumannan, den e pasashi aki bíbliko, nos ta mira ku tur e bírgennan a drumi. Amèn. Tur a drumi. Awor mi ke pa bo komprendé awe tardi ku e diferensia ku tabata eksistí entre e gruponan aki ta sintá den e preparashon ku mester a wòrdu hasí promé. E bobonan, meskos ku e sabínan, nan tambe a drumi. Pero e diferensia ta ku e sabínan tabata gosa di un eksperensia ku Dios. E sabínan tabatin e zeta di e Spiritu Santu. E bobonan tabata falta e kondishon vital aki, kual ta di gran importansia pa nos salbashon. Ban wak dos teksto importante mas, Efesio kapítulo kuater versíkulo 30. Ta bisa, I no hasi Spiritu Santu di Dios tristu, pa medio di kende boso a wòrdu seyá pa e dia di redenshon. Amen. Nos ta tusa e teksto? Mi rumannan, wak, no hasi e Spiritu Santu di Dios tristu. Ki ora mi ta hasi e Spiritu Santu di Dios tristu? Ora ku mi ta riba un kaminda, ku mi ta hasiendo kos ku no ta kuadra, ku mi ta bibando un bida di piká, anto e Spiritu Santu ketu bai ta papia na mi kurason, anto e ta keda konvensé mi di e piká, pero mi ta Keda persistí den piká, permití mi bisa bo e tardi ku mi ta bezig e ora ei ta hasiendo e Spiritu Santu di Dios tristu. E ta skirbi sa, Pa medio di kende boso a wòrdu seyá pa e dia di salbashon. Mi ke pa bo komprendé awe tardi i birando ya anochi ku e Spiritu Santu di Dios ta seya nos pa salbashon. Ha? Nos ta mira kon importante e Spiritu Santu di Dios ta. Ta p'esei ami abo kada dia di nobo, tur dia di nobo, mester pidi Dios boutisá nos di nobo ku e poder di bo Spiritu Santu. Ban wak un otro teksto mas, Efesionan kapítulo unu, versíkulo 13 i 14. I e ta bisa, Den dje boso a konfia tambe, Despues di a tende e mensahe di bèrdat, e evangelio di boso salbashon, den kende tambe, despues di a kere, boso a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa, kende ta e garantia di nos herensia te na e redenshon di e poseshon di Dios pa e alabansa di su gloria. Amen. Mi rumannan, nos ta mira kon importante e Spiritu Santu ta. Ha? E Spiritu Santu, atraves di e Spiritu Santu nos ta wòrdu seyá. Amen. Ta di vital importansia pa nos por biba, pasobra wak, pa nos wòrdu seyá, Nos mester biba un bida di konfiansa den Dios i obedensia. Seyo dje spiritu santu no ta kai riba niun hende ku ta desobedesido. Mi rumannan, mi ke pa bo komprondé awenochi ku e bírgennan aki ta representá e iglesia den e último dianan. E bírgennan aki ta representá e iglesia di e último dianan. Su miembronan ta kere e mesun bèrdatnan i nan ta spera e mesun Señor. Pero no ta tur ku ta den iglesia ta prepará pa e akontesimentu glorioso aki. Poko dianan mi tabata studia un kos, mi di, Hòmber, Dios yuda mi, Dios pordoná nos. Nos ta mira un kantidat di hende den iglesia, pero no ta tur ta prepará pa e gran binida di nos Señor Hesus. Ta p'esei e mensahe djawe En cuanto di e sinku factornan aki ta pa yuda nos pa nos ta prepara pa e momento di crisis y prepara pa e gran binida di nos Señor Jesus. Mi rumannan stima, esnan cu no prepara nan mes garando na e yudansa di Dios lo no ricibi e lluvia tardia, esta e derramamento di e Spiritu Santo. Nan lo ta mescos cu e birgennan bobo. E biganan bobo aki no ta representá personanan hipókrita. Nan tin e mesun sinsero deseo ku e sabínan. Pero kiko nan falta? Nan falta preparashon. Mi rumannan, e ta bon pa nos komprondé ku hopi konseho a wòrdu skirbí pa mustra e iglesia di su gran nesesidat ke ta den djeu aktualmente. Den e kuadro aki nos ta bai drenta den e sinku faktornan den e preparashon aki ku nos mester tin pa por enfrentá e krísis ku ta bai bini riba e mundu. Mi rumannan, ta bon pa mi bisa ku sientífikonan ora nan ta mira tur e kosnan aki ta pasa wak, hendenan no tin man na kabesa wak pa tur e kosnan ku bo menshoná awor, e desasternan natural, e violensianan, nan no por komprondé Tur e kosnan aki, nan ta sinti ku tin algu ku ta bai pasa, pero nan no sa ku ta kiko. Pero gloria na Dios ku nos si ku ta di e pueblo di Dios i nos ku ta studia Dios su Palabra si sa kiko ta bin pasa. Anto tristu ta si ku nos sa kiko ta bin pasa, anto nos no ta prepara. Mi ruman, mi ta bisa tobia Dios yuda nos. E promé faktor ku mi ke papia kuné para ke tur riba dje awe awe nochi ta estudio di e Palabra di Dios atraves di e Beibel i spiritu di profesia. Ban ku mi den Salmo kapítulo 119 versíkulo 105. Mi ruman ta lesa Salmo 119 versíkulo 105. I e ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Amen. Mi rumannan wak, den e mundu di skuridat ku nos ta bibando aki, e palabra ta un lampi pa nos pia, e ta un lus pa nos kaminda, e ta iluminá nos. E palabra di Dios ta mustra nos kon nos tin ku kana. No lubidá, ora ku Hesus a vense Satanas, ta atraves di e palabra ku Hesus di kuné ta pará skirbí. Mi rumannan, anto lamentablemente awe hopi di nos ku ta den iglesia ta deskuidá estudio di e Palabra di Dios i tambe di spiritu di profesia. Bo sa, mi tabata papia ku un bròder awe, un bon amigu di mi, mi tabata komiendo na su kas, anto nos ta kòmbersá. Anto e hòmber aki ta konta un eksperensia mágiko aki maravioso. E tabata tin tres aña i mei ku un hòmber di Testigu di Jehová, studiando kuné, analisando. Hopi bia nos tin e konsepto, nos falta di di eksperensia, konosementu pa por dialogá ku otro hendenan di otro denominashon. Mayoria bia nos ta kla pa pleita ku nan. Pasobra ora un punto bin ku no ta di akuerdo ku esun di nos, pleitamentu. Pero mi rumannan, tin un forma òf un táktika guiá pa spiritu di Dios. Anto awe e ruman ta kompartí e koi ku mi. Anto el a bisa mi kon e hòmber ei te awe. E hòmber ta biba na Hulanda, pero ki ora ku e hòmber ei Testigo di Jehová bin, e ta bin ta serka dje. Mi rumannan, hopi di nos awe sintá den iglesia no por defendé nos fe. Nos ta bai wak un bek. Hm? Hopi di nos awe. Anto ta p'esei e estudio di e Palabra di Dios ta importante. Pasobra bo por dialogá ku tur hende di tur denominashon pa por mustra nan e bèrdat. No? Anto, ora nos ta studia, ta bon pa nos analisá ku bo mester tin e materialnan pa bo studia tambe. Ami dia m'a komprondé e kos aki, no? Promé mi tabata studia Beibel, ora m'a bin komprondé e kos aki, m'a realisá ke kon mi ta hasi promé mi ta studia, mi ta studia. Mi rumannan, ora bo ta studia Beibel, bo mester tin bo komentario bíbliko, dikshonario, konkordansia, bo sitanan di spiritu profesia, hm, pa bo por saka tur e sous for di e tèks. Ora mi bai sinta realisá, wak, ora mi ta studia no, mi rumannan, mi ta studia, mi ta dura sigur un pa dos ora riba un estudio. Vooral e lès di sabatskol, so un, dos ora, ainda sin keda kla tambe. Anto e e ora bo ta bai sinti e dulsura den e koi. Tèst e koi, mi rumannan ta mira. Wak pa bo tin bo dikshonario konkordansia, ah, bo dikshonario, bo konkordansia, bo komentario bíbliko, anto bo bukinan di sita di Elena White. Mane ami tin un Beibel ku den dje tin e di di Reina Valera, den dje tin e sitanan di Elena White ku ta klòp ku tur e tèkstnan. Mi mami ta bai profundo den e kòki. Nos mester bai profundo den estudio di e Palabra. Hm? Anto tambe den estudio di e bukinan di spiritu di profesia. Awendia tin hopi hende den iglesia nan no konosé mes e sitanan di spiritu di profesia. Anto bo sa ki ta tristu, tin lidernan awe mes ku ta brinda e movementu aki. No? Ku ta bisa hende ku e e bukinan ei ta ta kosnan antaño. Pero kiko e palabra di kere Dios i kere su profetanan, anto e ora ei lo bo prosperá. Mi rumannan, awendia no tin, mi ta sinti falta, no, di ora mi wak e iglesia di 25 aña pasá ku mi wak awor aki wak tin un kambio mas garrafal. Antes tur djadumingu iglesia tabata. Bo tin iglesia djadumingu, estudio, djarason tin iglesia, orashon, djabièrnè tambe tin kos, tin sèl den simannan. Ha? Anto djasabra tardi bo ta taña un programa ku tabata na Hubentud Adventista. Anto e kos ei, mi ta kòrda dia mi a drenta iglesia no, mi a drenta iglesia, ora patras di iglesia tabata tin un bibliotek di buki di spiritu profesia. Anto mas siña studia buki di spiritu profesia. Awendia tin miembronan di iglesia ku no sa mes kiko ta spiritu profesia, kual ta pertenesé e profeta na di e pueblo di Dios. Mi ta bai lesa tres sita masha importante awaki. E promé ta den Joyas de los Testimonios, tomo dos, Joyas de los Testimonios, tomo dos, Página 312. Nos por not'ele pa nos analisá e bukinan aki despues. Sita di Spiritu Profesia di Ellen White. E ta bisa asina aki, Joyas de los Testimonios, tomo dos, página 312. Ellen White ta bisa ku a wòrdu mustrá na mi ku hopi ku ta profesá di kere e bèrdat presente no sa mes loke nan ta kere. Hòmber, kos a dal mi duro. Nan no ta komprondé e evidensianan di nan fe. Nan no tin un apresio hustu di e obra pa e tempu aktual. Ora e tempu di prueba bini, e ta bisa, Lo bai tin hòmbernan ku si aktualmente ta prediká, hòmbernan ku bo ta mira ta prediká, ora ku e tempu di prueba bin, hòmbernan ku ta prediká awor aki, òf ku ta prediká na e palabra na otronan, ora nan bai eksaminá nan kreensianan, nan lo bin haña sa ku tin hopi kos kual nan no por duna un splikashon satisfaktorio. Bo ta makiná bo e koi? Te ora ku nan no wòrdu probá, nan lo no konosé nan gran ignoransia. I den iglesia awe tin hopi ku ta pretendé di komprondé loke nan ta kere, pero nan no ta realisá nan mes di nan debilidat Sin un contre, si un controversia no lanta, manera mi a bisa hoy, ki ora e controversia to lanta? Laga bisa otro hende di otro denominacion bin cerca bo anto pa dialoga. Ora ku nan ta separá, e ta sigui bisa, ora ku nan ta separá di esnan di mesun fe ku nan i nan haña nan nan so, nan pa por para splika nan kreensia, nan lo keda sorprendé di mira kon bruá e ideanan ku nan aseptá komo bèrdat ta. Riba e ruman, papiando di miembronan di iglesia, mi ta bai lesa un sita mas, un sita mas importante. E ta bisa asina aki, Joya de los Testimonios, tomo dos, página 324. E ta bisa ku, e ta bisa asina aki, Studia boso Beibel, studia boso Beibel manera nunka ántes. A ménos ku nos no subi na un nivel mas elevá i santu den nos bida religioso, nos lo no ta kla pa kontra ku nos Señor Hesus. Wow! Tremendo, mi rumannan. Mi ta bini resusita mas. Joyas de los Testimonios, tomo dos, página 275. Wak ke ta bisa aki. E ta bisa lo siguiente, Tempunan peligroso ta warda nos. Tur esnan ku tin konosementu di e bèrdat mester spièrta i entregá nan mes den kurpa, alma i mente bou di e disiplina di Dios. E enemigu ta persiguí, e ta bisa, e enemigu ta persiguí nos. Nos mester ta atento kontra dje. Nos mester bisti e armadura kompleto di Dios. Nos mester sigui e direkshon ku a wòrdu duná na nos dor di e spiritu di profesia. Nos mester stima e bèrdat presente i obedesé esaki. Lo preservá nos, obedesé esaki lo preservá nos di aseptá erornan grave. Bo a mira ei? Ora bo studia, bo mester obedesé. Esaki ta kuida nos di kai den trampa di Satanas. Dios ta papia ku nos, e ta sigui bisa, atraves di su Palabra, dor di e testimonionan mandá pa e iglesia i dor di e bukinan ku a kontribuí na splika nos deber presente. E posishon ku nos mester okupá aktualmente, nos mester paga atenshon na e atvertensianan ku a wòrdu duná na nos liña tras liña, presepto tras presepto tras presepto. I si nos deskuidá nan, ki esküs nos lo tin? Mi rumannan, mi ta bin lesa Un sitio mas riba e parti ei. E ta bisa asina aki, Hopi awe, Testimonio, Testimonies na ingles, tomo kuater, página 391. E ta bisa, Hopi awe ta aktua di forma dirèkt kontra e lus ku Señor a duna su pueblo. Wende mi a bisa hoy? Ha? Hopi hende bisa, Oh, bo san ku e koi koni Elena White ku Spirit Profesia ki yo? Aktua kontra, dirèkt kontra lus ku Señor a duna su pueblo. Ta un lus ku Señor a duna su pueblo esei. Pasobra nan no ta lesa e bukinan ku ta kontené lus i e konosementu den forma di e palabranan di koutela, reproche i amonestashon. Mi rumannan, laga nos studia nos palabra. Mi ruman, ta bon pa bo nos analisá ku wak e promé kos ku diabel ta hasi no, stroba bo pa bo no studia e palabra. I laga bo traha kansa bo kurpa, yega kas mal kansá, Te ku bo ke abri bo Beibel, bo abri Beibel, bo a drumi dilanti di bo Beibel. Ban pa bo hasi orashon, bo a drumi na rodia. Lanta meinta atrobe bon kansá, kuri hasi orashon purá purá sali bai. Niun kontakto ku Hesus. Mi rumannan, wak diabel ta wipe bo out e sistema ei. Laga nos tuma e kosnan aki hopi na serio, mi rumannan. Wak, ta bon pa nos komprendé ku e komprondimentu inkompleto ta bin komo kousa di falta di un estudio diligente di e bèrdatnan i profesia divino, tantu den e Beibel i den e mensahenan di spiritu di profesia, anto kompañá ku orashon. No lubidá esei. Sumamente importante. Laga nos dediká tempu pa nos studia e Palabra, mi rumannan. Tur loke ku bo mira ku ta stroba bo pa studia Dios su Palabra, Hal'é buta un banda. E promé faktor nos a papia di dje, kual ta e estudio di e Palabra i estudio di e buki di Spiritu Profesia. E di dos faktor ku nos ta bai papia di dje awenochi ta komunion ku Dios dor di orashon. Anto orashon fervoroso. Kalke orashon purá purá sali bai. Mi rumannan, wak. Mi rumannan, nos ta den guera ku un enemigu ku no ta hasi wega, ku dia tras dia ta pará pa destruí nos. Ke men di, laga nos tuma e kosnan aki hopi na serio. Ban wak ku mi Santiago kapítulo kuater, versíkulo diestres te ku diesocho, komunion ku Dios den orashon. E ta bisa, Awor, skucha, boso ku ta bisa, Awe òf mañan. Sorry, sorry. Santiago kapítulo sinku. Sí, sorry. Santiago kapítulo sinku, versíkulo diestres te ku diesocho, sí. E ta bisa asina aki, Tin un hende entre boso ku ta sufri? Lag'é hasi orashon. Tin un hende ku ta kontentu? Lag'é kanta alabansa. Tin un hende entre boso ku ta malu? Lag'é yama e ansianonan di iglesia i laga nan hasi orashon p'e, huntando e ku zeta den e nòmber di Señor. I e ora i e orashon hasí den fe lo restourá esun ku ta malu, i Señor lo lant'é, i si el a kometé piká, e lo wòrdu pordoná. P'esei, konfesá boso pikánan un na otro i hasi orashon un pa otro pa boso wòrdu kurá. E orashon efektivo di un hende hustu por logra hopi. Elías tabata ta un hòmber ku un naturalesa meskos ku di nos, i el a hasi orashon fervientemente pa awa no yobe, i awa no a yobe riba tera pa tres aña i seis luna. I el a bolbe hasi orashon, i shelu a duna awaseru, i tera a produsí su fruta. Amen. Ha? Tremendo. Mi rumannan, nos ta mira kon importante orashon ta. Ha? Amen. Anto mi ta gusta e, e versíkulo seis den Tradukshon Koriente, pasobra e ta bisa bo, Orashon di un hende ku ta biba konforme boluntat di Dios tin resultado tremendo. E tradukshon di Beibel Koriente. Orashon di un hende ku ta biba konforme e boluntat di Dios tin un resultado tremendo. Ke mi mi rumannan tene na kuenta ku si mi no ta biba den obedensia, mi ta biba den piká, mi no ta pordoná mi ruman, esaki por ta kosnan ku ta stroba Dios di skucha i kontestá nos orashon. Otro dia nos lo papia di dje. Masha interesante. Ha? Sumamente importante pa nos por ta biba konforme boluntat di Dios pa asina aki nos nos orashonnan por tin resultadonan tremendo, mi rumannan. Dios kaba bon. E ta bisa nos kinan ku Elias tabata un hòmber ku un naturalesa meskos ku nos. Nos ta kòrda kuantu kos Elias a hasi? E ta bisa bo ku el a hasi orashon fervientemente pa awa no yobe i awa no a yobe riba tera pa tres aña i seis luna, i el a bolbe hasi orashon i shelu a duna awaseru i tera a produsí su awa. Mi ruman, nos ta kòrda e, wak, Elias no tabata un hòmber masha grandi men. De paso mi ke bisa bo ku nos ta bibando den un tempu, nos ta bai drenta den un tempu ku ta orashon so por yuda nos. Bo propiedat, bo outo, bo kas ariba ku abou, nada dje ku por yuda bo. Orashon so. Ta p'esei for di awoki nos tin ku kustumbrá di tin e komunion ku Dios atraves di orashon. Anto, ora nos wak Elias, si bo wak Elias, ke a pasa ku Elias? Elias tabata un hòmber di orashon. Ki Dios a hasi? Dios a manda Raf bin dun'é kuminda. Bo sa kiko men Raf bin duna bo kuminda? Raf no ta duna ni su yunan kuminda, mi ruman. Pa Raf bin duna hende kuminda ta signifiká ku esaki ta un milager. No? Anto Dios a sòru p'e awa p'e riu. Ke mende di mesun forma nos mester ta hòmber i muhénan di orashon pa Dios por sòru pa nos den e krísis ku nos ta bin drenta aki, mi rumannan. Nos mester siña resa ku e mesun intensidat i e mesun fervor ku kual Jakòb a hasi durante di e anochi di angustia. Nos ta kòrda e parti ei? Solamente ora ku nos resa di e manera aki ku Dios, nos bida lo wòrdu transformá. E orashon intenso, nos karakter lo wòrdu kambiá i por lo tanto nos nòmber tambe lo wòrdu kambiá i e ora ei nos lo haña e preparashon nesesario. Di otro manera nos no ta hañ'é. Mi rumannan, no deskuidá orashon. Otro kos ku diabel ta trata di stroba nos pa hasi, wak, diabel sa e sinku faktornan aki bon bon. Anto, permití mi bisa bo, lo bo eksperensi'é e siman aki, lo bo bisa mi despues, Lo bo eksperensi'é den siman aki den bo bida. E sinku faktornan aki, diabel ta bai stroba bo pa bo no hasi nan. Pasobra e sa ku nan ta e preparashonnan esensial pa asina aki bo por ta prepará pa e krísis ku ta bin i despues prepará pa e binida di Hesus. E di tres faktor ku nos ta bai papia di dje awenochi ta limpiesa di piká i viktoria riba nos debilidatnan. Mi rumannan, permití mi bisa bo anochi, nos mester optené viktoria riba nos debilidatnan. Wak, N tin ku e mi tin un piká chikí aki mi ta basilá kuné, kere ku mi ta drenta Reino di Shelu. Mi rumannan, Dios ta un Dios santu, e no ta tolerá piká. Ke men di, ami i abo di shelu, nos mester tin limpiesa di piká i viktoria riba nos debilidatnan. I pa nos por drenta e òf sali viktorioso òf ta prepará pa e krísis, nos mester tin un limpiesa di piká i viktoria riba nos debilidatnan. Pasobra ora nos ta limpi di nos pikánan i nos tin viktoria riba nos debilidatnan, e ora ei Dios por deramá e spiritu santu riba nos. E ora ei nos por risibí e yubia tardia. E spiritu di Dios no ta wòrdu deramá riba un hende ku su pikánan no a wòrdu limpiá òf e no a optené viktoria riba su debilidat. Mi rumannan, wak, diabel no tin mester di un kos so pa laga bo feria hende chel. Un kos chikí, e mester ta grandi. Abon, tin ora nos ta pensa ku e e e pikánan grandinan ku nan si hendenan ta keda afó. Kos chikí aki mi por mi por skuif den tereno di shelu. Mi ruman, hamas i nunka Dios no ta tolerá piká. Tur piká tin ku wòrdu limpiá i mester optené viktoria riba nos debilidatnan atraves di e poder di e Spiritu Santu. Ta p'esei Kristu a biba riba kara dje tera aki, indikando nos ku nos tambe, atraves di e poder di Dios, atraves di e poder di Spiritu, ku nos tambe por biba un bida di viktoria, un bida di limpiesa di piká i viktoria riba nos debilidatnan. Mi rumannan, si awe nochi bo ta bisa ta tendendo mi, bo ami ta bisa semper, e hende ku sa su relashon mihó ku kualke otro hende ta su mes, Dios, no diabel tambe sa bon bon unda bo ta pará. So te mes ta esun ku ta tenta bo pa bo kai den piká, i despues pa e akusá bo, pasobra e sa ke kon chikitu ku bo por tin. Wak, bo por ta kanta den iglesia, bai iglesia tur dia, ha? Partisipá na tur programa, hasi obra misionero, pero bo tin rabia den bo kurason riba un hende banda. Mira, afó bo ta keda, bo no ta drenta. Pikánan chikitu, nos mester optené viktoria riba nan. Anto e ta posibel atraves di e poder di Hesus. No ta algu imposibel mi ta papiando ku bo aki. Nos ta mira tur e hòmbernan grandi di Dios, hòmbernan imperfekto, nan tur tene viktoria riba nan debilidatnan. Amen. I nos tambe mester por hasi esaki den nòmber di Hesus. Mi ta bai lesa un teksto masha interesante den Conflicto de los siglos, página 677 i 678. Conflicto de los siglos, página 677, kòrda bon, i 678. Kòrda bon, Conflicto de los siglos ta un buki ku Iglesia Adventista parti e buki ei kasi rònt Kòrsou. tremendo buki. Ami ta bisa bo, despues di Beibel, Conflicto de los Siglos. Mi rumannan, e ta bisa asina aki, Satanas ta indusí, skucha bon, Satanas ta indusí hopi na kere ku Dios no ta paga tinu di nan infidelidat enkuanto e asuntunan di bida. Pero den su aktitut ku Jòb, Señor a demostrá ku di ningun manera e ta tolerá piká. Tur esnan ku ta bin ku esküs òf ta skonde nan piká, lagando nan sin konfesá i sin a wòrdu pordoná den e registronan di shelu, lo wòrdu vensí dor di Satanas. Bo sa mira ei? Mi ta bolbe ripití e sita aki. El a zona masha dushi mes. Wak e ta bisa, Satanas ta indusí hopi na kere ku Dios no ta paga tinu di nan infidelidat enkuanto e asuntunan di bida. Hm? Pero, den su aktitut ku Jòb, Señor a demostrá ku di ningun manera e ta tolerá piká. Tur esnan ku ta bin ku esküs òf ta skonde nan piká, lagando nan sin konfesá i sin a wòrdu pordoná den e registronan di shelu, lo wòrdu vensí dor di Satanas. Ban promé di Joel kapítulo dos versíkulo 12. I e ta bisa, Ma tambe awor, Señor ta deklará, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Rumannan stimá, Dios ta hasiendo un yamada na nos awe nochi. E ta bisa, Ma tambe awor Señor ta deklará, Bolbe serka mi ku henter boso kurason. Si awe nochi bo ta skuchando e mensahe aki, i si bo ta leu for di Dios, bo ta bibando den un bida den piká, bo ta bibando un bida apartá for di Dios, Dios ta yama bo awe nochi pa bo bolbe serka dje di henter bo kurason. Mi rumannan, Dios ta stima nos. Dios ke salba nos. Dios a hasi tur lo posibel pa sna ki ami i abo por tin salbashon. El a manda su úniko Yu riba e mundu aki pa muri na krus pa nos, pa sna aki tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterno. Mi ruman, sima ainda e porta di grasia ta habrí, pronto e ta bai sera. Awe mainta mi tabata bisa nan na iglesia, Wak, Desde aña 1844, den Gran Chasco, Cuando bo no mira, na aña 1844, segun e profecia, Jesus a drenta den lugar santísimo pa intercede pa nos. Di e aña ei te cu e aña 2025 cu nos ta bibando, ta 181 aña. 181 aña Hesus tin miserikòrdia di e mundu aki. 181 aña Hesus tin miserikòrdia di ami ku bo. Pero mi ke bisa bo awenochi pa bo komprendé ku pronto di grasia ta bai sera. No lubidá e tres historianan ku ta mustra esaki komo ehèmpel nos ta haña den Génesis. Na momentu di e deluvio, ora mi mira 181, mi di, Amo, den e tempu di deluvio, Dios a soportá e pueblo 120 aña. Ke men di 120 aña pasa, ainda nos tin grasia. Pero mi rumannan, mi ke bisa bo ku mirando tur e akontesimentunan ku ta pasando, Ta p'esei mi ke pa bo buska informashon pa bo mes, wak vooral kiko ta pasando rònt mundu, wak vooral kiko ta pasando na Merka, den e gobernashon di Merka, bo ta mira klaramente ku e profesianan ta kumpliendo. Poko dianan e maña un research, maña un kos ku ta bisa bo wak, nan a traha un pelíkuta, nan a traha un pelíkula di Saul Lelo. Ha! Mi rumannan, kiko i ta bisa bo? Nan a traha un peli. Wak, tur pelikula ku nan ta traha, nan ta hasi nan despues. Wak e koi over di tur pelikula. Tur, mayoria pelikula, ku tur e konan ku a pasa, ku nan bo no sa mira nan, nan a bin sosodé despues. Nan a traha un pelikula di South Delao, ma wak un trailer so. E pelikula a sali ainda, pero nan a kuminsá pasa su trailer. Mi rumannan, lubida ku na Merka Ya kaba tin ley dominical na cierto estado, nan ta hama nan leynan blou. Anto den e gobierno di Trump. Tin un dje gobernantenan, mi sa, mi no mester a tende, el a bisa ku manera ku e bini na puesto e promé kon ku ta atendé ta lei dominikal. Anto e hòmber yega na e puesto, e kuenta bisa nos nada, ainda nos ta drumí. Mi rumannan, lei dominikal ta bin sin mas pasobra e palabra ta bis'é. Amen. Anto Dios ta yama nos. Anto manera mi a bisa hoy, un di e ehèmpelnan di esaki ku nos ta mira Ha? Ku e porta di grasia ta e kaba. Nos ta kòrda e historia. Mi tin ku bolbe ripití, pero mi ta djis rekordá mi rumannan. Ha? Génesis n'e diluvio, 120 aña. Noe keda prediká. E nan a kere ta koi kèns. Ai, nada no ta bai pasa. Mi rumannan, e bestianan a drenta. Despues Beibel ta bisa ku ocho hende so a drenta. E ocho hendenan ei ta Noe su kasá, su tres yunan i kasá di su tres yunan. Bo konta nan ta nèt ocho. Ocho hende so, tur sobrá keda afó. Anto ora ku e porta dal sera, ainda nan a kere ku nada no ta pasa. E profeta ta bisa bo, ora tempu di grasia sera, tur kos ta pasa trankil, ainda nada no ta pasa. Pero diripiente kalamidat ta bin. Nos ta kòrda Sodoma i Gomora, mi rumannan, ha? Ora ku Lòt a keda den Sodoma i Gomora, Lòt a sali, e angelnan a bin pa sak'é, bis'é ku e ta e ta bai destruí e siudat, a bini un par di hòmber. E hòmbernan di ku Lòt, Lòt, saka e hòmbernan pa nos tene relashon ku nan. Lòt, Lòt di ku nan, Nò, mi ta duna boso mi yu muhé bírgen, ku nos ta demostrando rèspèt na bèrgennan, pero tabata angelnan. Anto, ke a pasa? E hòmbernan di, Nò, e hòmbernan nos ke. Típiko demostrashon ku nos ta mira awe, homoseksualidat. El a wòrdu destruí. Mi rumannan, e porta di grasia ta bai sera. Tur kos ta indiká ku e ta bai sera. Palabra ta bisa nos, bukinan di spiritu i profesia ta bisa nos. P'esei awe e ta bisa na Joel dos 12, Ma tambe awor Señor ta deklará, Bolbe serka mi ku henter boso kurason i ku yunamentu, yoramentu i lamentashon. Rumannan, awe si bo ta skuchando mi, bo ta den un kondishon ku bo no ta den good and regular standing ku Dios, bolbe serka Dios promé ku ta lat. Kòrda ku bo por muri tambe. Anto bo muri den e kondishon ei, ta den e kondishon ku bo muri bo ta lanta. E di kuater punto ku nos ta bai analisá awe ta un entrega kompletu na Dios. Rumannan, nos entrega na Kristu, nos konsagrashon na Dios, pa e por ta efikas, e mester wòrdu renobá tur dia di nobo. Tur dia di nobo. Mi tin ku entregá mi mes di nobo na Dios, un entrega total. Señor, ku Bo boluntat sosodé den mi bida, no mi boluntat. Mi rumannan, wak, hopi biaha nos ke hasi, wak, Awor mi tabata papia ku mi ruman Roba, wak, nos ke hasi yen kos, pero Dios no ta yega un kaminda den nos etapa kristian, Dios ta buta nos dilanti su boluntat ku nos boluntat. Anto kual nos ta skohe? Ha? Pasobra wak, Dios ke salba nos, mi rumannan. Dios no ke pa nos keda den e kondishon ku nos ta. Kiko nos ta hasi? Anto mayoria bia den iglesia tambe, ora Dios buta su boluntat ku nos boluntat, nos ta skohe pa nos boluntat mayoria bia. Mi rumannan, permití mi bisa bo, ora bo skohe pa boluntat ei, ta bou bo ta bai, abou bo ta bai. Pero semper ora bo skohe na e banda di boluntat di Dios, ariba bo ta bai. Mi rumannan, si nos skohe, anto mayoria bia e nos boluntat no ta konforme di Dios su boluntat. Ke den di fuera ke no ta konforme di Dios su boluntat, ya nos sa kiko ta bai pasa kaba. Nos no por drenta Reino di Dios, mi ruman. Mi ruman, wak, si Satanas no a wòrdu saká fo'i shelu dor di desobedensia, kon abo ta kere ku dor di bo desobedensia bo por drenta shelu? Bo ta kere koyo? Mi ta bai lesa un sita mas, Joyas de los Testimonios, página 390. Joyas de los Testimonios, página 390. E ta bisa asina aki. Skucha bon. Um, Joyas de los Testimonios, tomo 2, no ta nan, página 390. Pa bo por bai studi'é, ah? Si bo no tene, yama un ruman. Yama Danny, yama Robert, bisa Robert, manda e sita aki pa mi. Joya de los Testimonios, tomo dos, pagina 390, pa bo bisa ta bentura di. Pasobra koki no ta di bentura, koki ta di Dios. Satanas no ke pa hende mira e nesesidat di un entrega kompleto. E no ke ko'i. Satanas no ke pa hende mira e nesesidat di un entrega kompleto na Dios. Ora ku e alma no hasi e entrega aki, e no bandoná piká, e apetitnan i e pashonnan ta lucha pa dominio. E tentashonnan ta konfundí e konsenshi di manera ku e kombershon berdadero no ta wòrdu realisá. E ta sigui bisa, Si tur hende tabatin un konsepto bon kla di e konflikto ku kada alma mester enfrentá ku e agentenan satániko aki ku ta trata konstantemente di buta trampa, sedusí i gaña, lo tabatin un trabou diligente i hopi mas grandi na fabor di esnan ku ta hóben den fe, e resien bautisánan, esnan ku no tin hopi aña den iglesia. Nos komprondé ku aki nos lo trabou pa nan lo ta grandi, mi ruman. Pasobra diabel ta ataká nan. E saka nan for di iglesia, kita nan for di e plan di salbashon. Nos ta bai sigui na e di sinku faktor, e di sinku i último faktor. No lubidá pa nos por rekapitulá. E promé faktor tabata estudio di e Palabra di Dios. E di dos tabata komunion ku Dios den orashon. Di tres tabata limpiesa di piká i viktoria riba nos debilidatnan. E di kuater tabata un entrega kompletu na Dios kada dia di nobo, tur dia. Señor, mi boluntat sosodé, pero no bo boluntat. Tur dia, Señor, guia mi. Señor, e Spiritu Santu guia mi. Anto ora nos pidi Dios pa guia nos, kòrda bon, ora Dios buta e kaminda pa nos kana, kòrda kana e kaminda ku Dios ke pa nos kana. No rebeldiá. E último parti ku mi ke para ketu riba dje awe, e último faktor ta un trabou diligente Kristu pa salba otro almanan. Mi ruman, wak, den e sinku faktornan aki, tur ta esensial. Mi a bisa kaba, si bo laga un afó, bo ta afó. Bo mester tin tur sinku. Pero tin tres di nan ku kual nos tin un relashon personal ku Hesus. Esei ta estudio di Palabra, orashon i e trabou diligente pa Kristu, kompartí na otronan. Ta di e forma ei nos ta mantené e kandela spiritual bibu den nos, mi ruman. Un trabou diligente pa Kristu. Bini den Marko kapítulo dieseis. Marko kapítulo dieseis. Nos ta bai den nos último teksto awenochi, Marko kapítulo dieseis, versíkulo diesinku te ku binti. I e ta bisa, I el a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na tur kriatura. Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. I e señalnan aki lo kompañá esnan ku kere, esnan ku kere, den mi nòmber nan lo saka demoño, nan lo papia den lenga nobo. Nan lo kohe kolebra ku man, i si nan bebe kualkier venenu mortal esei lo no hasi nan daño. Nan lo pone man riba hende malu i esakinan lo bira bon. Asina anto, ora Señor Hesus a kaba di papia ku nan, el a wòrdu risibí ariba den shelu i a sinta na man drechi di Dios. I nan a sali bai i a prediká tur kaminda i Señor tabata traha huntu ku nan i tabata konfirmá e palabra pa medio di e señalnan ku tabata sigui. Amèn. Amèn. Gloria na Dios su palabra. Mi rumannan wak e koki ta maravioso. E ta bisa bo, esun, Marko diesinku dieseis te ku binti, wak, esun ku a kere. No, diesinku, sorry. El a bisa nan bai den henter mundu i prediká evangelio na tur kriatura. Ke di tur kriatura? En bisa na tur yu di Dios. Kiko esaki ta nifiká? Esaki ta importante pa nos analisá promé ku nos sera, pasobra hopi hende ta kere ku ta. Tur hende ta yu di Dios. Ha? Bo ta un hòmber ku ta kometé tantu krimen na e banda pero yama su mes yu di Dios. Hm? Tur hende ta yama nos ta yu di Dios. Mi rumannan, nos tur ta kriatura di Dios. Otro un dia mi ta bai papia dje tema ei. Djesnan ku aseptá Kristu komo nan Salbador personal, kere den dje, nan ta bira yu di Dios. Ha? I el a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká evangelio na tur kriatura, esun ku a kere wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. I e señalnan aki lo kompañá esnan ku kere, Den mi nòmber nan lo saka demoño, nan lo papia den lenga nobo, nan lo kohe kolebra ku nan man, i si nan bebe kualker venenu mortal, esei lo no hasi nan daño. Nan lo pone man riba hende malu i esakinan lo bira bon. Awor mi ta bisa bo bai bebe veneno anto Dios ta Dios ta salba bo. Hm? No pone Dios na prueba. Bo ta kòrda ki diabel di ku Satanas? Bula for di akinanan Dios lo e angelnan lo kohe bo tòg. Hm? Ta bisa mi ta bai kuri pasa dilanti outo Dios ta Dios ta spar mi. Tene kidou ku e tipo di konseptonan ei. Pasobra ta tin sektanan ku a hasi e koki keriendo ku Dios ta sana nan, nan tur a muri. Otro un dia mi ta papia di dje. Pero mi ke para ketu riba e versíkulo 20, I nan a sali bai prediká tur kaminda, i Señor tabata traha huntu ku nan i tabata konfirmá e palabra pa medio di e señalnan ku tabata sigui. Mi rumannan, un trabou diligente pa Señor. Wak, awendia falta di di mi ta ripará, manera mi a bisa awor, ora mi mira e iglesia di 25 aña pasá ku mi wak awor aki, mi ta mira ku nos tin un frieldat spiritual grandi. Mester bin un reforma urgente si no nos tambe ta keda afó. Ora mi wak antes, rumannan bisa kon nos tabata trata Cristo. Ora mi wak antes, manera mi a bisa hoy, wak, e iglesia tabata reparti den sèlnan, sèl tabata drei. Tin un grupo ta bai, anto nos tabata bai ku enkuesta, ha, un grupo bai ku enkuesta, hasi enkuesta, manda nan su numero telefòn, ha, puntra nan ku nan tin estudio bíbliko. Dios tabata obra, gran mayoria dje nan tabata ke estudio bíbliko, invitá nan na sèlnan, nos a reparti e sèlnan. Anto tur djasabra Atardi ta tin un ruman, mi ta kòrda e ruman ki ta na Hulanda awor-aki, anto e tabata duna klas di resien boutisá. E tabata konfirmá e resiennan boutisá den Kristu. Gloria na Dios! Pero den e temporada ei, sigur pa kuater pa sinku aña, mi a keda mira e iglesia aki a keda gana almanan pa Kristu komo kuarenta, sesenta alma pa aña. Tur honor i gloria na Dios! Awe hopi bia ta number ta wak. Pero no ta dun'e nan un estudio òf prepará nan promé ku boutisá nan. Number, Ora nan a drenta despues nan a sali di e porta patras. Mi rumannan mester tin un plan organisá pa por mantené e resiennan boutisá den iglesia. Anto e kòki tabata maravioso den e tempu ei, mi rumannan. Wak, nos tin ku hasi e trabou pa gana almanan pa Kristu. E parti ei ta den e sinku faktornan. Anto mi tin ku bisa ku lamentablemente awendia tin sierto kristiannan ku no ta hasiendo nada pa gana almanan pa Kristu. E ta parti di e sinku faktornan, no lubida. Si mi tin kuater mi falta un mi ta afó. Mi sa kua bo ta bot'é, pero si bo tin kuater bo falta un bo ta afó. Bo mester di dus sinku. Anto e ta importante wak. Mi rumannan ora mi wak no temporada di covid, wak covid a bin, a bin un frieldat spiritual tremendo. Ta tin hendenan ku despues di tantu tempu ku nan a keda kai, nan a stòp di bai iglesia mes. Mi rumannan bo sa ki mas hasi ora ku e koe a bin, covid, tur hende a sali, no hende por sali. Mi ta kòrda kla kla, awa ki ta hasi sinku aña, mesora mi a lanta un ministerio di whatsapp, manda estudio riba whatsapp, mensahe riba whatsapp, te awe mi a keda hasi koe. Gloria na Dios, e obra aki a yuda trese hopi hende na pia di Hesus. Mi rumannan, Dios ta bon. E obra aki a yuda hasi hopi hende konsiente ku Dios ta bon i ku Dios su binida ta serka, ku Hesus su binida ta serka, mi rumannan. Mi rumannan, mi ta bai lesa e último sita pa nos terminá. Joyas de los Testimonios. Mi ta bai lesa Jueves den Testimonios tomo dos pagina 152 pa nos por termina. E ta bisa asina aki, Nos mester ta manera hendenan ku ta spera nan Señor, no den espektativa fló, esta sin hasi nada, sino ku fe inkebrantabel, sino ku fe inkebrantabel. Awor aki no ta e momentu pa nos permití ku nos mentenan ta wòrdu desviá den kosnan di ménos importansia. Mi rumannan, e kosnan di mas impo, e kosnan aki nos tin ku para ketu riba nan. No laga nos mente wòrdu desviá for di e kosnan di ménos importansia. T'esei Satanas ke hasi. Usa bo telefòn pa bon, pasobra tin ora riba e telefòn i tin yen kos ku ta desviá bo kompletamente. Bo ta mira ora mi ta, ora mi ta bin studia no, buta mi ta buta kos riba silent, but'é i banda, di but'é i banda nan. Mi rumannan, ku Dios por bendishoná nos grandemente awenochi. Mi ta spera ku e mensahe aki por tabata di gran bendishon pa nos i ku nos por buta e sinku faktornan aki na práktika, pasobra e ora ei nos lo por ta prepará pa e krísis ku ta bin i prepará pa e segundo binida di Hesus. Laga nos resa. Tata Santu, Tata di amor, danki un bia mas pa bo palabra awe nochi, Señor. Tata, danki ku abo tin amor grandi pa nos. Danki, Señor, ku pa shen ochenta i un aña bo a bin ta soportá nos riba e mundu aki i ku ainda tin chèns, pero ku pronto e porta di grasia ta bai wòrdu será. Bendishoná nos den forma spesial. Bendishoná bo palabra. Yuda kada persona ku tin difikultat ku e sinku faktornan aki, ku mi tambe, pa asina ku mi por mantené na e sinku faktornan aki. I esunnan ku tin ku drag algu bei serka di e sinku faktornan aki, Señor, ku bo por toka nan kurason i prepará nan pa nan por hinka e sinku faktornan aki den nan bida. Pasobra ta esaki ta e úniko forma pa bo prepará pa e krísis ku ta bin i prepará pa enkontrá ku Señor Hesus. Bendishoná e studio aki di un forma spesial. Bendishoná kada persona ku a kompañá mi aki den awe Nochi i tambe un bendishon spesial pa kada un ku a skucha awe nochi i bendishon spesial pa e siman nobo ku a drenta aki pa kada un di nos. Danki pa tur kos i yuda nos i kuida pa nos ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amen. Un felis siman pa kada un di nos mi ruman.